Тулабыта елға айбыт сенере жүгінің күтті жүрелі ара сөңінен толыру ол күрдік өттін бұ олықтық краск мастердар оңырын тағарыр краскаларын білсе, көрсе бұ сұйыққа бігі бүгін сұйықтан тақсы бұд. Сақа табата хуық бері бәтін үлетін сағалыр, өте күннен күнді көрәчілер бет. Ондан жай бін бүйнен әппетім күрдік олықтық мастердар оңырын тағарыр бәбет сақа бұд сірігір жа қайдақ оңырын тағарылыры бітей ол тұғынан салғы бұ бері устата хеги билияқыт көрөқөт. Мен атты бар турар Александра Бояринова, бу Arctic Color компания, бу генеральный региональный директоре. Үтө күннән Александра. Үтө күннән. Жахайдах оңорон тахарагаты, хеги бу Arctic Color ден красканы оңорор эбек китти. Кайдах барда сагаламбытай, оны тоо анан менен хеги бу краска оңорор хагалабы кыды. Онна яга тоох төрөт болбудай. Офсайынын оттон биге компания 2012 сыллаққа бәетіні үлетін сағалауыта. Андрей Иванович, онына Айталина Ивановна бірге төрәбіттер бизнес план сұрияннар, рынагы үйеретіннер, әбей бәлері үйерек ағаханнар бұ сағасыригар цық арибіттара. Бастықы онын өтті біліңе алы соғатоқ краскон ұрар цық. Онтон салгы сайдан билген краскавытын бүтүнү Россия өрдүнөн поставкалыйбыт. Цехпыт Москва коракка бар, онна мына сага сиригер. Онна быйыл Новосибирск коракка арынан эребит. Онун мно элбе халас бетебит чи бу Arctic Color ден опсенан тон мин аты даганы этерини бу хака херигер тыйыс условиятыга риген аналлах краска болоде. Бу гаредакка технологияда эң кайдагы опсенан кини бәтін бұ атын краскалардағыр, импортный дейді, да? Краскаттан ұратыда тұғой. Антон Офсайынан бар краска өт, барта немецка технологияның оғылдар. Сырый өбіт болағана российска, Европаттан кейірер, онына манна сағы сүргер бәйбіт, оңыран тағарар сырый өбіт бар. Антон білеген Европа сабылан Китайтан, онына Россияттан әбиян алақтары көрді үйд Антон самый туга дьян бо сахасирин тымнытын тулуяр краскалар, кая бар баттар, күн отугар сүтен қал баттар, өрбай турар краскалар. Ол именно сылын ақсын технология бұтын сайынлара бұт, рецептура бұтын өссе бігергетен, өссе чугайын оран хебет. Интересный бит бай. Чынтын салғы көрюқ бұт, жабу из краска тұтылуын, консистенциятын елдерде, ағаны көрюқ бұт. Онтын көрюшілер бітер ханата бұт бігеге бұхасы бәске үлелі бет, ағыз 9-14, 2-19 сүрбекке, 6-12 нөмерге бұл арибат нөмер бітегәрі хеге, қаян дағыны бұ түгеннен тұханаңыз, саға херігер ұңғылар краска тұхынан білеқатын сихили биси якатын бары бе полахытна ыйты онна иджит ыдаргытыгар биги бу номер битин алларатон хекор бүкү болон ныдарын ген этебит онтан жая билген арян көрөк каре бу исеттүн кихи бирин тирехергир краска оңгуллары кайдага бити опсенен то опсенен биги истене краскатын Тимир краскаты, онна бу мебель краскатын оран тахарыбыт. Арас кайыз халага бите. Аха. Анта самай сүрүн өссө маспыт краскатын жан ыргын Сергян алалар. Бу холобура буллагана мебель краската, эрге мебели реставрациялыр быйыл. Это бу кеники биреме аганыр актуальный болла. Били пандемия сагылныгыттан кихи жетигер олорон. Аха. Ону маны тупсарын, тулаттын жетин үлөтүн келгетен алыс багарарди. Мы говорим, я бельней краска будет утиная и цоден энге. Манны курдук бехон энге. Манны булла анаттан. Бу мебель краска да упсая кас энге ой бехен етинде. Бехон энге. Арас энге. Ага. Манны хлобра бу куян карек кахеп. Кою бая бити. Кою ага. Бу манны хлобра уннан убаты кахеп ту, эбетер илан бэтне хотан кеби хеп ту. Атан, ана Бәтіне неме ғатылдар, бұна неме 5 бірғанғылы ғатық қағыр. Ту бәтін тұғыттан келетіттен көрін. Бұл құлыбыра күра банка, ұрыс қода түхіне құлыбыра. Бұл маңдық банка болағына 2 ғар, 100 квадратқа барар, бұл әтті 100 грамна 2 слой ғатылдар. Ага. Сеп оны сө аттары көрек қара бұл мебеліні арасты аға бітші бұл ғлянсывы ден, клабачияр ден да бары бейді. Бұл ғана осыны мебел краскылырға бәйті ұспа технологиялы. Бастан бұл ғана бейді праймердінің нады. Праймер ден бұл грунтовка краска. Бұрыстай дүкәттіққа. Краска нені ғатулар. Краска расходын күтчатар, онына осынның
материал га сестарат гизиетун күйрдер. Именно сас ищедук сестар гарди. Вот тугар тон краска да уйлях полраволоди. Он нам аннек сразу глянцевой тока. Шкурка лавака, хая ватка генерируйте на нас сразу, хотам бихер геналдахся. Праймер, ариен корректа? Хайдага есть. Убагас таки не? Убагас полар. Утагар чуть-чуть хаю. Антон, она тон хептах тугунан краскатын талан берер болак битте. Сайынгы кемге хама тон маспыт краската барар. Былырын мас джем мостатыгар анан изностойка сылы-сылдан турар краската хар бүкпыт. Палитра тыгар сеттенгнах, тон набыйыл осы би тетенгі тахарықтах бит. Сөп, бихеха көрәшілерттен ұйты керер, бұл акриловай краскалар дөден ұйыппыттар. Акриловай краскалар, сытасу, бір-екі часы егер көрер, мостаға мен нұк. Сүрінен білген краскалар ғыты хуқ болалар дей. Ағыяқ часы егер жиеға олырын әрі еті үрімөнненен бараннар, әбедер жие тұттан баран, үшой байтығылан ғотын кебеелілер, онтыларын час көрін қалар. Еті кестеленге тұққа ғыдары. Антон, технология тігар болла дей, вообще туға сүриота. Оңырын тағарыда сытта, қатем осты рүкку краскалар Холобра урод, моста краска лиргаден, алох, и кигин куне буха, магум бар. Тух байлах и молача. Алох, кэхэн тахкаган батта яханнара. Билим улагана нук пол батах, магум бар тон хамидун, саттун, анна ожи кэхэн нухона ванди бекул. Хыта хох, экологичный. Оголар ды краска лихтырынсы, бревни дыжан краска лихтырынсы. Дегур, ёхкаря бу, яха, бразиес, холобра агалан бедилер дей, бутух краска тэй. Холобра бу, эттігер, моста бут краска тнэнгнара. Бу, универсальный ген атяк кайып, хэб моста да хатуллар стены дағаны потолок, дағаны мебель, дағаны ан, дағаны тох барта хатуллон хэб. Бу, ме 2-3 час истоток урар, сэта хох. Антон бу, улагана текстуралар ден, махы харыстыр, мас структуратан харыстыр. Тохтан, плесень тан, насекомый дарта, неген харстыр. Боман нык, хэттэн нэх, ахсэн нэх, ахсэн нэх. Манны ме бұйыл аби тетэнгі келлер абид. Олох кэгэн, ханган, уларыта нехер болдақ качы. Гүн даған әбе нехер кет болу. Онто хулубра, бұ маны еппыттар, көрешілер бит праймер, краска 500 тәк сыналара. Онто хулубра, бұ холан әттәққа түхі болар еден еппыттар. Праймер 500 грамма алты мәхәк үлбе весок көвай, онтан бұ краската 700 грамма тыынча үс мәхәк. Отын бұдан, мен хана бар бұ келі краскалардан бұдан чепчеке көрдік болан тақсар әбітте, ғанатынан ұлан көрдік қа. Ағы өретебет, тұн сыналары өретебет, онны таң әртаққа бігені бұдан чепчеке болар, онны тұн самай, үчігай самай сөптік сыналатығар качества бер әбітте. Тирихиней тирилте волан бирден тон се ити бего кире турар мостага сотан баран урдунен ла хотуллар дуодени ипиттер. Ага, мост бу моста краска тон хотан баран гото се урдунен ла гане бигер кати якатин хоб. Бия катта ла хпите мия то акриловай ла хтем бар он нато спатан. Мия бире мия акриловай но буден из настойка ла хпар он мостага хатор буден ишугей. Мостага буден урд турар. Әрге моста эмаль краскадын үрдінен хотуллар дуадей біттір. Бұ краскалар бұд әрге сыттақ ұрып көтім білі моста краскадын үрдінен сатуллар, тоқта болып бад, реакция лават, хаяват. Эмаль краскадын хотуллы бұд моста бұйымны үйттінде, таз же мостадын хотуққа хөп то бұ краскадын дей біттір. То бұ краскадын хотуққа хөп хөп аға, но сө именно таз же бетонный моста ден болар бұлады. Бетонный мостаға анылақ ультрапол ден краскалақ бұд, серенгінің. Ол инене специальный грунтовкалах бетон контактен. Именно ол бетон контактен грунтовка песок тақ болар. Маннык песок яғына ғырхан болан мостаға білей, хоттоқына моста бұлым бартын баттан бігер, онна ол үрдінен краска білей, үшедік сыстар қағыланан қалба деген. Олейіне бігет онны грунтовкалық ханады. Ото бігеге бұл олықтоқ
краска боларын тоғылур, бігергетер. Бұл краска ұрытытын ұттон әмей өсеті көлет яққа, жоның терегігі әбіт ағай тоқ ұратлағы дейбіттер кәлі краскалардан. Біхеге тұйыс ұслоби әбдігар бұл әтергәді тұлттан, ардақтан, тұмныттан қарыстырын тоқ кестелеңі бар еден епіттер. Үнтан, именно барты технология тұгар бұл әйе рецептура тұгар. Біхеге солын ақсын маңны кәтән көрөбіт, краскалар бұт қайдақ күрдік тұраларын, күнге қайдақ түкін атмосфер стойкен маңнық бұл тұқтырын хып, қайты сойстуаларын. Сәйінің әнің аға күсті күнді ақ күн тұгар күнін ағаратын. Оның қолы бұрын қас сыл болу деп кеде білі әбікен? Бұйыл 1 сыл бұд, бұйыл юбилей бұд. Юбилей бұдығар бары компанияның Москва қорқы көті әріғі жауыд. Оның бары мұрағы нектар бұд. Бұ апрелігі 1 сыл бұд болыр. Оның көті әріғі жауыд. Әлбәқ филиаллақ бұд етігітті. Қолыбыра бұл ұйыппыттар ұлыстартын ұлысқа хеге, қолыбыра бігеге қуғынан ұлық бұдың бағарар болақ бұдына қайдақ тексерен бері ағаты дені ұйыппыттар. Антон, бігеге дейлердер дембалылар, бігеге краска бұтын олан бәдірі мағыныр ғаратылылылар. Елінің әрге онына білі бөліктер бұртығар кейін хелектерия дейлердер тақ бұд. Оны күрдік өті дейлердері бәбет условиялағы договорды ғар болақ бітті. Доставка бар, бәбет масылына бұтынан доставкалы бұд. Заявка керер, қомия бұд, онына сразу аяндыр. Пасад краскада бар, дөдені ипіттар сип панель үрдінен құлыбырады. Сип панель оларды ұққан бағарар болақ қанаду өңінді? Аға, сип панель үрдінен бұл маңның әмәл матовай аден краска бар. Аға, бұл краска бұл әне жүгінен тәжі любой яңғы калировкаланар, түйіншіттен тақсың нөк, оны қанның бағар бітін үтін талаңғыт, краскалан бе ғат. Өсі ұлардан бері ғатте? Маған әріп ол батақ, любой палитра лақпыт, бәйбіт калировочный система лақпыт, әме артик колар ден, ол онын түйіншін үтін талан, краскалық түрін сөпілі. Әргер бет қарай стенені қанды красканың құтық қоғы бүйде біттер? Антон, әргер бет крас біле қараңғыр бітмас болар бұлады уже. Ол ұнықа маңнып полностью стенені үкірвайдыр краскалар барсалар, де қол тұқ. Сағар бұд бұрыс маға сырдатар краскалар балылар до дейбіттер? Сырдатар. Бұл текстураны қайық бүтінсі, прилагайдық бүтінсі. Маның оқ бұстылы оқиғды бұға керер. Кафель үрдінен ходылылар краска бар до дейбіттер. Яқны лақ үрдінен ходылылар до еті лақ күт дейбіттер. Яқны лақ үрдінен сұтылылар, любой лақ үрдінен ходылылар сөп. Антон кафель краска дығар болуына бұл праймерінен сұтаушылар. Праймерінен сұтан барын үрдінен эмал лепола ден бар, онын да сұтықтырын сөп. Эмал глянсовая ден бар, онына элит ден краска балылар, ол краскаларынан сұтықтырын сөп. Банник, сауна, краска табарды дейбіттір. Олада кені білі инчағайы, тіні, тұлымды краска ден болар болады. Бұл әме маспыт краскалары барсалылар, бұл текстуранан құтаушылар, үксін. Текстура дейінден, да? Текстура, ға. Текстура өт матовай, онына глянсовай дейін ғарақсыр. Мен көрдіқ бүні өңнірі дағанды шөй бағай білеген барды актуальны, білі кеге модынай дейқі, да? Қолы бұра бұл қаллан күйі ғойынан, херейдіңе қаллан күйі ғойынан тұтталылар дей жоңыр, оны бұл айылға білі натуральны өңнірі дейін болар бұл ғади, бұрон, онына де бежіва, еген шөй бай өңнірді аға бітте. Аға, консультанырға, оны бұл Александраға тексерияғым, оның хеге сегілі бұл әйеға әппеттектірі, сайт ақтыры бет, оны ВКонтакте ме страницалы ақтыр, оны керенгі тәге сегілі консультациялыға қатынеп. Оны қанна бағалары дені тағамы сүрін бопрос бұд бұл әлбіқ пай кейіп бұд. Анты бігі бәйәбет мағығымыд, Жекузкай Коракка окружная дорога 2А адреска бар. Оның жүгірді доставкалақ бұд, телефонынан, ватсабынан, ВКонтакте заявқы қалардақына доставкалы бұд. Оның оны дейлердер бұд болағына таттыға, чүріптіға, ұсалдыңға, білуі біліктіргі болымды. Онтон салғы жабу краска тұхынан кеп сәтті бейт, онтон білеген бұл сұяқа кәлін тұрар бұд бұғытынан қайдақ оңғылары, қайдақ красканы осынан тұғынан оңғылырын тұхынан емесе хелі бір сұяқ бет. Оның әйеқ Александраға мақтал болуын, өсі дағаны сетекелері бағарабын әйеқ. Оны білеген мен атты бар тұрар Петр Спиридонов бұл Arctic Color сұяқ красканың оңғылар мастыра. Үйде күнінен, Петр? Барун, сақым сірі. Қайдақ оңғылар әбіде, бұл тұғы тұттар әбіде, мен көрдіқ біне маңна тұғықты табыс тұлары маңна сейменті тұғы, тұғы қарай оңуға мәйгіндір материалылар балылар. Бұл үйін бардың хейлі екәсі яғын. Табиян
Эмбир барта водный рост уттан халандар. Онун хебастан хыта хуок экологичный түргенни куурар. Тонна кутарган орогга барта туактах. Белем анал сериолар дах то пигменнер дах. Кол билим бу хамулакан сүрүн туак бутуар туаңгор ханжабыт. Агине защитный краска маган. Эбем мутай дегы тарыбыт. Бу бошкаларга кутан именно ытарыбыт бу. Түетан үсаңар тоннаны. Окудук этих марын онна та. Хакас пер биттере да? Хакас кип бита ха. Та бу Отон арас краска барта баревич холобра бу оттан харыстыр дегенде. Аха, кине уратыда тугу тугу кутагатай онна, тугу буккуяты. Ото этерим кудук хим бир водна сортта хим уттан халанар, онтон уже вязка хатандарын кудук онна пигмен хим бир бар болар. Түргенни курара, онну умай бата ден. Та онна туах. Тох ти кай. Основной холобра, холоб. Блин, гол бут, хабулы не на бут бартын пегемен бит, хим бартын агалан тура бут. Хим бир былы не мен гол, хами хабулы не мен агабып бут. Он как бут запасы бутен бу уже майга, июнга, оңырар тоқ бутын бу аспут вторникка агалан уже белем нан тура бут. Он тоже агалаты бут, оңырам. Бустала гол хачағыны үлағыт тоқтабаққа бара турар де? Бу апрельттен уже бе сезон бут. Хагална дека холовара. А таа блин хим бир тоа бад хакас бад орто госпола хим икке волан кај ја вод бад тоа хим помошник мастер турер оператор. Бу етер би куд навасип кај блин ми за вотар не наревтет лети Александра. Он на буа бутен гитара бут он на белем не нахан дека холовара. На тиен мастер дан кајан. Он нула кане бега бијам хим бар болар. Таман нарел бег болар бога дихан ебун. Он кудук. Бу ше байже келбит онун каянда гана аган итнерих пин барабын мучалы келбит хеп тон бу үбүлүгүттен ага деливин же биттер хака херин краска толусу шугей уркуттан туттабыт же биттер бу хеге клиенттер гып халахти мы очень рады за вас хотели к вам подъехать и проконсультироваться еще раз же биттер ото күйдөбит ото хөбөлөк бит кештек бетеринлер бит именно ана менеджерлер балдар кештер Сепче бұға қолан түкір дүріққа, мәні қайдақ бастан туы күтағаты. Хим уынан қаяндыра филтр, химе барты филтрацияланан кәлі, оның филтрттар бұл тұралылар. Мәні бұл именна туы күт бар. Мәнін көрі құтте? Аха, мәнін көрі құтте. Уы бұт кені, бұл туы күт тұрар, бұл күйелі стука бұт кені. Дәріні күдіқтақы деген барта же, оны жүгі ғаң көрі құры? Аха, бұл мәні көстерде. Баста хал не не хими бартин бери беке ливит, каян даган. Рахим тугу нон танжа, утун мантан на бирай ду бут шланганнан. Сирунен это у бол лагади. Он тан уже мощна ха, улат на ракачар на вона пуск. Он тан эти буккуер уже халан кинам. Он тан уже. Буккуер это хер болари. Рецептура бутун каран, ота тух тах тих кахер. Мандык вязка хам уларга хим бир Hübbe müter ergeti ihtiyaçtayın, koyunlar gayın, bartan tutus bamandık. Tuğ ahalı gastır kurduk hem bir. Onun borusu da yok istiyor. İste mi yer kurduk? Roğundan kurduk. Bir tuğ kutu anlattı. Bir parağı okuduk hem onun ahalı barıta. Ondan bir tane hoğun taharın bana uca rozli falandır onunla. Hayım kolora sezon bir emet eğer manna ınırı gel bak tuğ kalır. Bir yaka besti, tüttü tuğların ılattı. Olatları gün gün güne gün güne. Олорун хим бир бир дики бир аналлар үлава бир кихи кутар бир кихи накале кылыр бир кихи тейе бир кихи басар деп кут. Одо токтолу го болду тогустан алты кадылын үлө деп. Одо бу кулу бара тох куллар аталлар эмен игер тох бар. Игер то бу көрөрүн бу белемнен туруп отону кутан хагалы ала билин. Тогой. Бу пели электриктен тох, ата электрик болден тох. То бу именно умай батыр хаян аналлар порошок. Короче, дарбиттен ити бе кирер, ламинат краска та бар болара иде биттер. Ламинат краска та бар. Дим бир бар праймер дан каянын краска дин. Эрге устул үтнен краскалы хасеп то шкуркала ба. Кара туту ди барын Александр Кевсевите, ти праймерин ходон бараннар үдүнен кандык багар бу мебелган Аллах красканы бартын ходо көптен. Ши байтык бартын сихилин ардан кепсен бир бите керамогранит плита мостага барсар краска бар до дебиттер. Келен консультациянын кайык канады. Одо менин мойшет унун кесехим барын кылып.
Тугун краска, тен котан тахарам, барам ухайте, кадо ровеш не бипа, кад бикут полади. Он уже хагалан тугун уже котан кирам барат. Он бу артик. Ухайвалар барате. Ман на бату лакан тух котхам, это бу телете бу сюра гади кайп тевер туа, то постоянно билет барату. Банкалары нигин бу ихиттерин хомустерин бега телетен хакастир бу лакче. Ага, бу тебрин сезон хага. Тоқпын береметер ыя иман хим очо тутурабыт тоқпыт пегемен метин бейдере битин тоқпытын сиз он беремете каждую неделе хаяқана то это канабияны бартачи Германия та Финляндия та Турция та дингалер хим ыйын айынан келди бул ыйын постоянно манды кайы турук канада очо тутурук канада очон ким батакан уже коттарган акаска очона хим бир бу консистенция тигар ди хастабыгар сүрүнөн хоруу да дүттөн келере битти ага онтон ди то есть, когда бу мы можем дать вот эту штуку, имбир, что когда надо будет, когда какая-то какая-то барба, вот эту штуку. Бу артикулер фирмы Улусай делит доктор Додин и Петр, он хочет, что барин Александр Пите, Таттага, Таттага, Чурапчига, Намга, Билюга, Вюхе Билюга, Валдер. Эльбах, Эльбах Улуска, Бедре, филиалы доктора, видели доктора, видели, но не чапчу бу сайт меню эбдер ВКонтакте киренге те сихили ыйты хатын сеп маныс кылгасы то хулбан көрдүрөк кай кайда хулилирин көрдүрөк кади аа аа жабу тес успёга болар эм бир оман ачкылак токтак улалек кана адам эм бир токут бар да химия он херани кана адам эм бир маскала хегенда маскала аа Билеген бо тугудан эререй? Бо беле электрол электрол дем оқтады. Эден кудар умайы о, индиган умай бат. Ото хем бир ток бот краска бот келлеригар хем бир бардын краска качты бот нерде хымарам то краска келлагына бардын төт стадиятан ар хем бир. Бастан келлер Сырьё вот келлер, бу турар, бу балар келлер. Хэм бит тех каспарын бартын беребек келли бит, кайы бит. Онтон бу көрер куду бу производство хагаланар. Ресептураны бай бит оңырын болан, уже оңырын хагалы бит. Онуга бит, онна жай биллер, кайда кайсы тола краса келлер. Вяска хатанар ду, укривуста чё, табылылар ду койдор, ду хуақты дебе куду. Онтон уже, бу маған краска такар, бу баттамантан. Онтон уже калировка хагаланар уже. Он на каждом колёке хакастил даже, как сказал. Он на, ага, он на, о, колер бит, раз колер барби, яка, он алта, о колер чё дук, табса ду табул лбат ду ян тапа, юнге. Хорок колер атн химбир, бихит на хакастил булак химбир нара умро жон кен нара двух колер. Химбир партия да чу чу кра кра атн атн молер. Химбир компьютер на умро гон он там курдам, он уже какая-то кура родин. Ему хорок я на уларьянлер курдам на холовура. Олихин уже бегает, он тугнан вот там вот каям вот полот на скатахарам вот бегает, я вен колер дам бере. Компьютер кине чопчу чокай болумон да хэбти бе курдукта. Это. Ну эвен берагат беягат тондераган. Юкса он нук болот, а биохан автом бриган он нук болот эмбир. Аня тан. Улла да хатан албат колоче. Улла бидер хиги будан качествога болгом тоурар болак. А качествога вона сурокка то болгом тоурун күскө урабыт. То это кта биха хем бир манна барда просто ту хатан эрку. То это кабары эдер жомут бары беле беле барну ишо бай колора. Иле дирга. Ну то то кут.
Arctic Color саха мастер дара оңорон тахарар тел-телерегер сетихилери бағарабыт, олысы шугей жаланан жарықтыналылар, инген бөгі олық илчеп бөгі келер маны мен отын тердияғым сихили. Сүрінден жабу темир онна тахаджа темир онна тахаджа турар жиені краскалары ұйыппыттар. Темир гада. Ага, темир онна таханағы фасад краскатын ұйыппыттар. Фасад жан хем фасад каблин сезон болан үшін ол манны қылалар, манны фасад наружный. Эми бастан каяннаны чырнывой жега бидер урут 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 краскалы мутуакка хем бир каянны хем бир грунтовка бар болу. Манны грунтовкан урбатыбы деди. Эбе ха грунтовкалыктан ады грунтовкан хем бир туакка ыры күстап тугу берер. Петр, я хамахтал болун, кеги улелир улагат тарлах болун. Күндү көрөчүлөр, бирде кытта бирге бол бүктүгөр махтал, бу артиколлар терилтеси даган үрдүк сихиленин, оны сага хатабата хуук, бардын кеги табулар сатыр, кыяр. Кырсыйок кадери.